Yo, hayi ngeke ndidiniwe mna ngoku. Yo, hayi kodwa noko senzisebenzile. Yo, kangaka kaloku. Hayi angawufaka umbono ukhulu lapha futhi adle nabantu bakhe. Mama ngiphinda ndizame. Khathele. Oh, ngongisaphumuleyo. Ake ndingene apha ku-YouTube. Ndiye ndijonge uba i-hashtag ezweni film ayikhiphanga na. Yo, ndiyabathanda abantwana bayayenza into yabo shem. Komeke ndijonge uba abakhiphanga na. Yo, bakhiphile. Nini? Hayibo, nithenga umhlakantoni na kulo mzi le ndaba yefoni? Ngxesi mama, ingxaki hashtag ezweni ikhiphile ku-YouTube. So anongakwazi ungabukeli ke mama. Yeyi, ungangifundekele ngokubhalile. Futhi safa le foni. Ezimbizeni ke ngoku. Hayibo Agnes. Akuyofona yakho. Yiyo yazi bo wenzani. Ingathobokeli ezweni film. Ngedatha yami. Hayibo, nifuna ntoni ke ngone napha? Ifoni yami waseyo mama. Aba bantwana abadlala kule foni angathi abalayelani nje. Babo mama. I mean sisi. Uyababona kodwa baba netalente kanjani abantwana? Khawungifakele nami kodiko yami ifoni. Iku-YouTube mama. Gijima uye kuye kaloku mntanami umxelela ngifakele. Akudanga kakhulu kodwa. Kukude mama. Kuyiwa nge-200. Okay mntama ndikunike ndiyayifuna le video. Yo, awabente 300. Agnes ndiyawubona uba uyakwehlula lo msebenzi wapha egadini. Okungcono buya uzoncedisa umakoti apha endlini. Yes, kwaze wamnandi ukusebenza ngokuzimisela. Ndave ndafumana ipromotion nje kanjalo nje. Ukusebenza ngokuzimisela. Oh, caba kumnandi xa kutsho wena. Yeyi bekundimi obethethe. Andazi ke ngokuba ngubani othethethani nina. Kuzofuneka ndihambe nomnye ke kusasa. Siyothenga igrosana apha endlini. Ndim ndisho kuqala. Hayi ndimo otsho kuqala. Niyabona ke nathi into endingayifuniyo. Ukuyilungisa le nto ndizothi ogqibe kuqala ukundenzela iti nguye endizohamba naye. Sendizenzela abantu abamndiye ndobasa phandle sendiphulile. Yo, hayi. Ngeke ngokwedolophini sisi. Hayi, ndizoya ndodwa. Kuwe wonke Ndimawenzeni? Nguwe, ndimawenzeni? Hayibo.
Iziqatho. Naku ukutya mama. Yo, hayi, ngeke mdama. Andirhalele kwantweni amafutha ke namhlanje. Molo sisi. Ithi ngiqinisekile awunakwa sisongangami kwaphaya emva koweni. And uyandiphazamisa mani ndiyapheka apha. Awuboni? Hayi ntombi, mashintsha ke ngoku. Kazi ba uyigqibe nini iwashini zozondifundekela nje. Angayininga ndiyafika njengangoku. Uyafika. Tyhili nozici nguwe kanti andikuboni sisi mpembu. Yo mpembu. You. Ndim lona. Ndlela ngimela ngayo le basosebenza. Hayi wethu ntombi xolo mani bendingaboni enye into ndisebhizi ngapha. Yo mpembu. Yima nguwe nobe kuthiwa uzozoncedisa apha ekhaya. Ewe ndim. Bendingazi abantu banaphangela apha. Ewe ndilapha ntombi. Kodwa mamelanga. Mayiphelele apha phakathi kwethu leyo uba siyazana mna nawe. Ngoba kutheni nyo? Hayi ntombi. Zinintsi ingxaki kulo mzi yabo. So eyoba kwazi uba mna nawe sisuka emzini omnye iyosuka ingeze ingxaki phezu kwezizikhona. Sisi ndikwenzela isigwampa. Oh, awuboni ke ntangam. Dethi sitray makoti ndifuna ukubeka ukutya. Ungayidedisi wena nje. Yo. Hayi ke mbo. Nasi isigwampa lesisi. Molo sisi, wena bethu uzozoncedisa apha? Ewe ndima ndifana ngigalelekile so. Aunty, unozici ke lona. Unozici ngu-aunty walapha ekhaya ke lona. Ndiyamazi. Hayi bo uyamazi? Ewe ndiyamazi. Sasigibela iteksi sobabini, iteksi eyayiyemthatha ngosasiyemthatha. Siyazana kodwa. Yo, hayi manje nichiye ke mina. Babe sengithini report basenziwe la. Hayi bonozici yintoni ukujika undimathele so ufunelana ukutsho ulonga uba sisuke emzini omnye ndiyakukhuza wena wenza le nto ndigqiba unqanda kuyo. Yo khazi ba wawuthathwa phi hamba ohlambe izitya.